heughaq Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjor-or, guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq keuvle-eu mirnya, ngar nav-aq miqlur le. Aernae iqnan-euq ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq-anr, ngar nav-aq maernmr baq maqbae. Aqdui Aqkaqzaq-euq maeqtsoeq arbof, aryaer tsov, nyoqkav hawr-eu arluv darpyar laer teu smr jeq dzawrgaq-eu jeq laer laeqhmq taq-eu le. Daqor dzer nar-aq, duqyoer ni ja law mir narhaq lawr de. Aernae maernmr baq maqjor laq. Aqdui Aqkaqzaq-euq maeqtsoeq arbof, aryaer tsov laer teubof-eu dawqdaq nar-aq teulof jav-eu nga. Nawr siqnya ma laq? Aqkaqzaq aqpoeq lawr nae teu nae, ngeur dzaeq gartanr aqpoeq lawr nae teu nae, aryaer aqjeq mirnae geufmawf-eu, aqjeq mirnae yawqha mawrdo khoernav nar-euq lavmuiq mawf lavjaq mawf-eu laer, dawqdaq bae nar laq? Aqkaqzaq nar-aq, aqpoeq nan jawr ghawqmyani jav-eu laer jar-eu nga. Bala aqyawf siq aqyawf tiqsiq bae tiqpoeq jav-eu laer aerkhawf ni ghaq-eu nga. Aerkhawf ni yawkhav mardir mawrgha lurgha-eu nar laq, teu khof oer nanr dzae mr-awr nae khof shif sheuqlaf-eu gartanr aqpoeq teupoeq nga. Teu gardzanr gar mir nar laq, aqdui Aqkaqzaq arhu nar-aq, aqpoeq poeqma maqlawr nyani shaq-eu khoer, arnan nga laer ngeur-eu taf nar, gawqjawq bae pu tsov-awr nae jawr zif nae, khoerngae khof nga laer ngeur-eu taf nar, baerdzaq ghawqmyanrni keuvlar-euq gartanr aqpoeq khoer lawrkhof-aq nga jeq. Teungae puzaq baqmaq nga laer ngeur-eu taf nar, paer paer caev caev, gawqjawq aryaer tseuv khof lef-aer nae-euq nymr tiqjawq soeqcawv, zaqmiq zaqyo, tsawrmawq zaqguq kharngeur-eu aryaer geuf-eu nae, caer gha lur gha, tov ghae-aer nae gawqjawq puma nar-aq aryaer pyeuf-ir, aqcir dae khanq pyeuf-ir nae-euq nar, puzaq baqmaq nar, nawr ir ngar lar laer gartanr aqpoeq lawr taf-euq mawrgha lar-aq nga. Toq teugar nae khoertav nar laq, yawqkhof aqnav gartanr aqpoeq lawr lawr-aer mawrgha lar-aq nga jeq. Aerkhawf ni, gawqjawq aryaer maqyur taq nyar-eu tiqpaw, javgav buqnyoer-anr lavlanr-eu tiqpaw laer, Aqkaq-euq zaqmiq juq nga laer ngeur-eu taf nar, saqkanr hawr-eu yashaer yur nae saqlaq lor daer ni lanr nae geuf-eu pyeuf-ir. Teu-eu nuipaw nar-aq, yawqha-euq mawrdo lavmuiq lavjaq-eu dawv nar-aq nya dzaeqlar-aq nga. Tov taef-aer maqngeur-eu la? Aryaer arbof teu nga laer ngeur-eu taf nar, maeqtsoeq bae bof dav nae geuf nae, iqnan keuvni-euq geuf nmr nga. Aernae maernmr baq maqjur laq? Maeqtsoeq arbof aryaer tsov-eu laer nar-aq, aqyawf khoerlof taef nga. Aernae daqor dzer nar-aq, nyoqkav laer teu hmq janaeq nya. Maernmr baq maqjur laq? Maeqtsoeq arbof nyoqkav laer teu hmq nar-aq, dawqdaq tov jav-eu nga. Aqkaqzaq mirtsaq khar tsmr-ir bae caev caev yar mr dzaq-eu khoer naqler nae-euq, jawrduq jawryar ziflar, mryar sharyar ziflar nar laq, arlawr lawr nar-aq, daema ghawqmyani-euq duq dov-aq nga. Or nar-aq, daefkhaer dzaqkhaeq daeyar mrmuiq mir bae ghoe nae daeflar nar-aq, uircuf uirkhaeq yamuiq, uircuf yabaeq-eu taef-aer maqngeur-eu la? Daema mirtsaq kavnmr kavdir-eu nyoqkav parya geuf-eu nga. Tsawrhaqzaq nae duq, aqnyoq nae tseq tser-aer daema mr dzaq ngae, nyoqkav nga laer ngeur-eu taf nar, daema mirtsaq kavnmr, daema banqlaeq laeq-eu yawkhav mardir muiq-eu keuka nga. Aernaeq laq, nyoqkav teu aqdui Aqkaqzaq daema mrmir bae gardanr tsoeqler-euq teu maqbi ngaerdzae ni-eu, zaq-arzir oeq-zir keuvni-euq bi noeqtaq-eu jeq laer nar, Aqkaqzaq-euq zaqmiq nmr nar laq, nyoqkav teu maeqtsoeq arbof bof pyeuf-eu nae-euq paerkhanq bae bof dav nae tiqzir dawqdaq daqka lef-aq nga jeq. Maernmr baq maqjur laq? Daqor dzer nga laer ngeur-eu taf nar, maeqtsoeq arbof arluv darpyar laer teu hmq-eu dawqdaq jar mir narhaq lawr de. Aernae teu hmq-eu dawqdaq nar-aq teulof jav-eu nga. Purlanr tsawrmawq jar mir bae narhaq ngae, Aqkaqzaq gawqjawq bae tiqpaq tiqcar tiqpu tiqdaer tsov zif taf nar laq, mirkhanq ziflar, birdzanr ziflar naeq-euq, mrmyawq myaqhawq ni ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, yawshawq shawq-aer-euq mrnya lar. Aqjeq-anr mrmyawq mrhawq ni ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, dzoeqma nae aer aqmir bae narhaq narhaq-aer mrlar nga jeq. Aergar nae tiqpov nar-aq laq, pu tiqpu bae nar-aq, tiqnan maqmr nar-aq, 10 nan maqya dzaq-euq aryamq keuvle-euq gar nae, dzoeqma ghaq-euq maeqboeq khoer, uirpu arsiq lof-aer puq pyeuf taq-awr nae nar-aq, hawq maqdzaq nya, dawq jir ni maqngaeq nyani pyeuf-ir-awr nae, puzaq juq nar-aq, aqjox ghaer-eu paq ngar laer kawq kawr-aer, aqkaq-eu jav ghaq har jav-eu sharcaw sharcaw zmq khawf ni nar-aq, dzoeqma-euq maeqboeq khoer nar-aq, tiqjawr-eu ghaer nae-euq maqshuf ir nya-eu nga jeq. Teungae aqpiq tiqpiq ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, arlu darpyar sheu-eu nae lar nae-euq ghoeq nmr nae, dzoeqma-euq khaqmae bae nmq-anr naeq-awr nae, ghoeqcuv yawq dzoeqma-or, nawr maqzmq haw-aq-eu ja ghaq aqyawf heu tiqjeq jav-eu taef mir-a laer-euq kawqnaeq lar-aq nga jeq. Or nar-aq, dzoeqma khoerghaq ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, aqpiq teughaq khar aer lof ghoeqcur ghoeqcur-aer, smq nan ghoeqcur taf ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, puqlar-euq khaqmae khoer shuf kale nae-eu, puzaq sheuq-eu nae yar mr dzaqlar-aq nga jeq. Aernae, arlu darpyar teu nae tsawrshir uq hawr sheuq pir-aq mir teugar noeqmuiq-eu jeq laer nar-aq, aqkaqzaq-euq zaqmir nmr ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, arlu darpyar teu maeqtsoeq arbof bof pyeuf-ir nae-eu, iqnan keuvni zmq nmq-eu nar-aq, teumirnae zmq nmq-eu nga jeq. Aernae laq, aqkaq-euq maeqtsoeq arbof nar-aq, heumyav ni ja nar ma. Maernmr baq maqjuq, iqnan-euq ghoeqdae zaqlanr dawqcawq puq aryamq heugar ja keuv nar-aq ma de. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.